Hola señor, ¿quiere un helado? No gracias, Merlina. ¿Quién es esa? ¿Pero vendes pollos? ¿Qué? Solo vendemos helados, señor. Bueno, entonces me da 2 pollos. Te dije que solo vendemos helados. Ya, no te enojes. Entonces me das 2 helados y un pollo, que sea amarillo. Oye, tranquila. Bueno, tenga su helado. Está muy rico. Oye, ¿qué? Bueno, tenga. ¿Y mi pollo? Ya, tenga su estúpido pollo. Hola, soy un pollo. Por fin, hoy cenaremos ceviche. Chao, pollo. 20 minutos después, ni más ni menos. Bueno, pollo, ya llegamos. ¿Y esta casa tan fea? Venga, vamos a la olla. Primero una lavada. ¿Está muy fresca el agua? Lo lava, ahora sí, a prepararlo. Me confundí de herramienta. Oye, ¿qué? ¿Eso no es un pollo? Jiji. Like e suscríbete, o se não pierdes tu conta de Roblox.